Kaito lobjak thong khajani takhuk te buhuk song lamsogo norok jotono poito apologetic channel phaidi sing tini kailai pandani rung thomano tui palkhe wansok laino sing nuknai mathai berem nisinui batang tangsani simi tangsi brijora elembago sawo ojorao subra jisu boni sagri rokno kaitoni ha bomutui ongno abono phorongui tongmani aro subra jisu sanani nayo suknaha ongkha omohai bugra khoroksa boni sajlani kailai panda songsaka te o pandao manjangna tuikhe borokno koboknani boni selangrokno rohorkha phia bororok phainani nailiya ongmani bagui lamarogo kaham hamia jenoman abonono kailai pandao tubudi hinai selangrokno dagikha tei omotunyo ongkha khajani bairok singoro saimana nango kailai panda tamo kailai panda ongkha golgota hatayo jisu sini bagui samung snamani jisu sini bagui thirima bisingtui sini pholoni samung snamani o pholoni samung already tiyar khlai paijak abongkha mathangjaknani khaksangnani kathar ongnani phola katharbai kopoljaknani hamjaknani nakarjaknani omotuirok phaidi keching khoktangui kaitoni kokno wansuk laiano batang tangsa nisimi batang tangnei jisu borokno haino hai rungthoma bai sakhoa kaitoni ha ongkha omhaise bugra khoroksa boslano kaina hwnei panda khlaikya kaitoni ha ongkha sukna ha aro bo singno tlangna bagui kaisa panda eba program khlaikya puilani simino te diaroni khuktibo o kailai panda songsajaknai hwnei saklaijagui phaimani abo ongkha sini subra jisu sini bagui golgotha hatayo kalbari kruso sini sumsok nakarjakna bagui theirimani botang tangtham bobini selang rokno koboknai rokno sawina bagui rohorkha tamokhe borok phaina nailiya o kailai pandao eba jisu sini sumsok nakarmani o manjana bagui kaitor bini selang rokno eba diari rokno puila jiusrokni thanio rohorkha borokno puila kobok changnai rok tamokhe borok phaina nailiya tamni hinba borok sakno abrahamni bosong hwnoi kungsukma bai sakno katharke nukma bai jisuno poito khlaya ongma bai omtui kheno sing botabuk motharok kaitorni samungno sanani nailiya tamni hinba sungsani samungno belai thokjago belai torjago sing sakno sijakhe nuknani kungsuknani risumno rangno mokol singnani sakni musungtui tongnani no hamjago aboni bagui pholani samungni bagui sini jora kri botang tangbri aboni bagui botei selengrokno hai hwnei kok kasari rohorkha kobokjaknai rokno hai hwnei sadi ani panda tabuk tia rongkha musuk sala rok bai dega kufung rokno ratharkha beba gong baikha kailai panda o phaibai sidi sing saimano sini kaitor belai maya ganang bo doijoliya aboni bagui jiu sorni thaneo haino hai tewaisa diari rokno rohor phika hini oro sing saimano kaitoni kailai panda tia rongkha bebak samung paijak tabuk phaisa thai simise sini subra jisu kurso thuirima bai sing aro pholani samung kothokno sathai simise mathangjaknani no pholabai koboljaknani no kaitoni kokno sathai simise bebak se tia rongbai kha ni sao khajani bairok kaitoni o samung tei nostongoi thangnai jaidya tini ang ning nostongoi thangpano kaitoni o samungle nostongnai jaidya kaitoni samung snamjakhano tabuk sing abono chanani ringya hingke sing komori thangnai sing gaijawi painai sungoro nugo aboni bagui botei selang rokno hai hini kok kasari rohorkha kaitor sino belai khe hamjago bo doi joliya sing jius rokhai tini kaitoni kokno khanaya phano kaitono borom riya phano kaitor sino jora riwi tongo khaki philnani kailai pandao manjaktani jora tongkho tabuk phano khaki philnani kaitoni thanio sing tauk bokki philya hinke boni kokno barbar khunju khanya hinke sini sakao kaitoni thamsi daktino phainai abo bisikse kirima singsa ongno ani panda tiarong khahani sao kaitor already sino mathana bagui samung khlai paikha singaro thangi manjak thai simise musuk sala rok bai tega kupung rokno ratharka beba gong baikha kailai pandao phaibai sidi hini sao oro sing saimano kaitor sini bagui already pholani samung kothok mathangjaknani nakarjaknani
phola kathar bai kobol jangnani no tiar khlai tonjak hini sao singaro thangui manjak thai simise beba gong bai kha kaile pandao phaibai sidi hini kaitor sino tabuk phano kobogui tongo singjiri tabuk phano kaitoni ringmao sing thangi maya kake sini thanio kaitoni sraimung kaitoni thamchi daktino klai phainai putang tangba yangle kaile pandao kobok janai rok khunju se kanliya gaja borok sak ni samungo thangbai kha khorok sakhe bini kheto te khorok sakhe bini phalnogo puilani kobok jangnai rok jius rok sak no belaikha sijak nungma bai ang bujijak hwnui kerong bai kungsugui tongo sak ni samungo khabera ui tongo kaitono sakse nangjak sungsano se important issue kaitono khe important se rilia thigo mai keno singbutini jius rokhai ani jora kuri hini samang bufrujani kaitoni khairokma keplewoi kaitoni thamsini jorade onglangno kiriya dening batang tangdok baksake o seleng rokno romkha hake boi butharbai kha singsaimano jihudirok kaitoni samung tangnai rokno jonda baptisongno butharmani singsaimano tinibo omhaike kaitoni seleng rokno borok kabangma no buthari tongo borni khano sing buthari tongo sing sakno sijak nungma bai sakno bujiwo sakno kungsugoi sakni rangri tongo sak porijak sijak nugjak hwnui sing kaitoni samung tangnai rokno belai khe tolanugo kaitoni samung tangnai no ani rang baisa tongo bo bujiya se siya se bla hwnui sing belai kheno borokno khabuthari tongo aboni majra kaitorina thangai tongo kaitoni samung tangnai no sing sak nangjak yongmani tineo bo omahino kaitor belai kheno jole jago tamni hinba kaitoni seleng rokno sing sak nangya hingkake kaitono no sak nangya ongmani klayo singnugo botang tangsini hake bugra belai jole jagoi bini sengkrak rokno rohorkha a buthanai rokno a sengkrak rok buthari kha boroni taon bo soksaui rilai kha singsaimano jius rok kaitoni samung tangnai no sak nangjak ongmani bagai kaitoni samung tangnai no butharmani bagai borni thanio sraimung phaikya 70 edibo titus ni jorao jius rok butharjak baikha tanjak baikha borni town rok soksaui rimani singsaimano omhaikeno singbutini kaitoni warning no kaitor ringmani no sing sak nangjak ongkhe kaitoni seleng rok no sak nangjak ongui tongkhe kaitorbo sini town no sini nok no sini snamjak dolan pakino soksajak nai batang tangsar hake bugra bini seleng rokno ringei hai hini saka ani kaile pandani panda tiar rong baikha kaitoni kaile panda already tiar kaitoni mathangjaknani sini bagai somsok nakarnani already tiar khlai paikha hini sao tamokhe ang kobokma bororok aro phanya sugya hini sao jius rok sugliani bagai kaitor sini phasing naharkha tinibo singbo jodi jius rokhai kaitor ringmano barbar sing reject khlai tongkhe khunju kanya ongoi tongkhe kaitor nini jagao ani jagao te khoroksano ringnai samung thokjaknai samung saimannai omotui samung saimannai no ringnai bisikse kopal hamyangno nini jagao nini samungno kebo khoroksa phaisa phaika hinkhe botang tangchuku tabuk norok lama kotoro thangdi hake borok nungma singno kobokdi hake seleng rok lamao thangui kaham hamya joto borok nungma sing thumui tubukha hake kaile pandani nokni borok uplung ongkha sing saimano kaitoni seleng rok kaitoni sagirokni bisingtui kothoma gaham pirjama bai lamao sing klai tongmani singno khosanai kebo kurui tongmani sing tinio pora tongmani khompa tongmani sing tinio mokol lugya tongmani sing sumsogo klaijak manamjak kosok tongmani sing tinio kaitoni khairokmani patrongkha tamni hinba jiusok kaitoni khairokmano yasagliani bagui sing bisikse kopal gaham sing lamao klai tongkhamo tinio sagirokni kothoma gaham pirmani bisingtui sing boni nok bisingo habui tinio sing kuplung ongkha hini sao abo sini bagui samani mothani kok samani botang tangsi sa bugra kaile pandao phaini rokno nanya thangka hake kaile pandani rikani phaiya khoroksano nukha sini kaitor kathang bo motha bisingo himgrongui tongo sabo ri kanjagya sabo pandani rikani phaiya abo salcha jotono phangphangke manjangnai
kaile pandani ri bahai omongkha jisuni katha no somnani suri mani no somnani kaitoni kok khana mani no pholabai kobol jaknani no somnani singnugo phunuk jakmani berem tangtham botang tangba keplai ongnai rok abohai ri kufur kandi jaknai ang borokni mungno langma bijabo hoi khibiglak ani aphani baskango tei bini swarokni baskango borok ani borok se hini gosinai phunuk jakmani berem chichuku botang tangchar bo kanna bagui salkokjak lilon kahamni ri kufur rijakha lilonni ri ongkha kaitoni borokni samung kaham khlaimarok khajani bairok singtini phola katharno sumimaya hingkangke Jisu Kristo no sumimaya hinke mathangjak mani no sumimaya hinke singbo salsa o kailai pandao ri kanjagya yasi surui khawoi manakmao khiklai jak mahai singbo khiklai jak nai tinio kabangma borno mothau naithok thanglayo sing belai khe special khe naithoke sajogoi thanglayo pia sing mothau thangpano singba ri kanjagya dong khana pholao singba ri kanjagya dong khana langa deongoi tong khajani sing salsa srai ke kaituni mokol pasango phang nai khajani bairok tini boning kaituni mathangjak mani no kaituni pholani rik no kaituni khairok mano kaituni hamjak mano sumui maya hangkangke sumdi tamni hinba paithani sal phaitongo kaituni mokol pasang keu phan yoklak kebo phano basiklak tamni hinba kaitorongkha joto saimano joto nugo batang tangsini takhok kailai pandani ri kainyawi bahaike ning oro phailangde hini bogra bono singkha hake o borok thaisa phano punglia hani oro singlugo khajani bairok singbo salsa kaitini basngo poi manglak kaitro asik chino jora ri tong kaito sina sik samong kaham ri tongo singjuri sawi maina hangkangke sakno naithurina simi fashion simi singjuri phunugoi tong hangke kaitini samong dole singsa saya hangkangke phola katharbai tuijul jagya hangkele salsa kaitini basngo singbo bukhuk tuikuplong ongnai botang tangsi tham afuru bugra selengrokno haihini saka o borokno yakung yak khawi phataro manakmao khiklai ridi arobo wahului makabono sing saibano abongkha morke singjuri tinibo delhi girja thangpano singjuri phola katharbai kobol jagoi tongi hangkake sing asigrang puisa tongphano phola katharbai sing kobol jagoi tongi hangkake salsa singbo o borokhai khawi morke o khiklai rijaknai wahului aro sing kawi ma tongnai bisikse kirima singsa khajani bairok batang chibri jisu haini sawai kok mathaka kobok jangnaile kabangma tamokhe songjaknaise kisa kabangma borno kaitor tini kobogoi tongo khoroksana phon kaitor khibiya jotono kobogoi tongo phia sing tini kailai pandao habnerok tini sing phola kathar baje kobol jakhana kaitini kokno soi ke sanan bagai sing phaigana nasini bakha hamya kabangma wansugoi sing phailayo manani bagai dol manani bagai buri nanyani bagai chala nanyani bagai amai de sing wansugoi tongkhana jani khajani bairok aile kailai pandao kaitini samong kaham tongo mathangjaknani phola bai kobol jaknani nakar jaknani kaham tamung singabno sayawi sini yang nahar mabai kungsuk mabai saktor mabai sing o pholani samungno chanani de korolang khana jani khajani bairok wansugoi nadi ning kobok jakha songjaknani bonangnai salsa aboni bagai kobok jangnale kabang matinibo phia kaitini songjak borle kisisa hini saw khajani bairok ning botini kaitini songjak ongui mano hambai kaitor norjotono hamari khlaitun